Kan chairperson cungah tampi ka lawm. Kan Khrihfabu rianṭuannak chungah hin department kip ah hin nunphung hi a thlarau lo bik te ruahmi si. Keimah hi pastor ka ṭuan le cang ka ten nunphung department nih hruaitu pastor ka ṭuan zungzal ka hawile nih hin nangmah na thlarau lo bik i nunphung ṭuan ko te man ka ti zei dik. Nihin hi zarhkhat kum khat voikhat kan tuahmi nunphung zarh si i CACC Sunday he kan kemhmi a si. Caan sunglawi ka hmuh khawh caah tampi ka lawm. Pathian min ka thangṭhat. Baibal ca hmun thum ah tam nawn tein ka rel lai i ka chim tikah khan tawi tein chim khawh kaa zuam lai. Pumh dih tikah Church Council meeting zong um caah tawi tein chim khawh kaa zuam lai. A pakhatnak rel ka duhmi Filipi dal hnih caang thumnak le caang linak si lai. Filipi dal hnih caang thum le caang li. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang hmuh ning, duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. A pahnihnak rel ka duhmi Cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i, Bawipa, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai? Voi sarih tiang maw? tiah a hal. Jesuh nih cun, Si hlah, voi sarih si loin voi 70 voi sarih, tiah a ti. A pathumnak rel ka duhmi Matthai thawngṭha dal nga caang 40 le caang ruk in caang 40 le caang riat tiang. Zeicahtiah an dawtu hna lawng nan dawt hna tikah Pathian nih laksawng an pek hna lai. Ngunkhuai khawltu hna hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Cun nan hawikom lawng kha nan chawnh hna ahcun zeital a hlei in nan tuahmi a um maw? Pathian bia lo hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Vancung khua i ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan chim cang bantukin nihin hi LBC Khrihfabu i kumkhat voikhat kan tuahmi department rianṭuannak i Sunday voikhat te si i nunphung zerh a si. Cu chungah caan sunglawi ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat i nihin ah online siseh biakinn phan in thawngṭha ngaimi vialte Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh nan cungah ka lawm ti kha hmasabik ah chim ka duhmi a si. Lai miphun kan sinak hi i thim khawh si lo. Thim kan duh le zongah minung nih thim khawh a si lo. Kawl miphun sinak zong i thim khawh si lo, Mirang miphun sinak zong i thim khawh si lo. Miphun pakhat kan sinak cu Pathian nih si seh tiah kan ti i cu Pathian nih a kan siter ruang Lai miphun kan sinak a si. Cucaah nihin ni ah nunphung zarh kan tuahmi zong cu miphun Pathian nih a kan pekmi sinak he aa pehtlaimi a si. Asinain cu miphun pakhat sinak a kan pekmi minung nih kan ngeihmi nunphung kan timi hi chan aa thlen ningin, caan aa thlen ningin, cun Pathian kan zumh ningin aa thleng lengmang ve. A biapimi cu cu nunphung kan timi cungah cun Jesuh Khrih um i cu kan ngeihmi nunphung cu kan biakmi kan Pathian nih a duh hnga ma duh lo, a hna tla hnga ma tla lo ti kha cucu kan zoh peng dingmi a si. Mah cucu Christ above culture timi cu si. Cucaah kan nunphung hi hlan ahcun pa nih biar an rak i kah i angki an hruk setsai lo pin an rak um i mah cucu an i hruk aihmi nunphung a si. Asinain kan hun ṭhancho tikah Pathian kan hun zumh tikah cu bantuk nunning le hruk aih ning cu aa tlak ti lo tiah kan ti kan hlawt cang. Hlan ahcun nupi kan ṭhit va kan ngeih tikah man tampi kan i man i ni man kan ti, ṭa man kan ti, pu man kan ti, chim cawk lo man kan rak i manh nain cu zong cu Khrihfa kan hun si i zumtu kan hun si tikah Baibal cawnpiak ning le Jesuh Khrih ti ning he aa lo lomi pawl tampi kan hun hloh i mah cucu kan nunphung kan ṭhanchoternak a si. Atu ah hin a sia nunphung cu zeidah si tiah hei i hal si law nangmah le nangmah khi hei i hal hei i hal hmanh zeitindah bia na leh hnga? Nunphung cu zeidah si? Atu ka aimi angki i hruk lai angki hruk hi nunphung cu si maw? Mah cu zong cu aa tel ve. Lai holh in kan holhmi ta nunphung cu si maw? Mah cu zong cu aa tel ve. Kan khuaruah ning vialte. te zong aa tel ve, kan Pathian biak ning zong aa tel i kan hawi kan kom kan innpa kan chakthlang kan i pehtlaih ning tiang zong khi nunphung cu a si. Nunphung timi cu a kau tuk i biafang fangkhat te nin ni tiang an hrilhfiah khawh lomi bia a si. Cucaah cu nunphung a huap dihmi cu Mirang cun all the ways of life ti si. Kan nunnak thluangthluan vialte hi cu kan nunphung cu si ko. Na hawi na kom he nan i pehtlaihnak zong kha na nunphung a si. Na biaknak zong kha na nunphung a si, na hruk aih zong kha na nunphung a si, na holh zong kha ka holh zong kha kan nunphung a si. Nunphung cu a kau tukmi a si. LBC Khrihfabu kan chuahnak zong nunphung ruang a si. CBC na chuakmi kan si. CBC kan rem hna, hna lo caah si lo. CBC pastor te an piang thang lo tiah kan ti ruang a si lo. CBC Khrihfa upa cungah i rem lonak um ruang zongah LBC kan chuahnak si lo. Pathian nih a kan pekmi kanmah holh tein Pathian thangṭhat kan duh ruangah LBC kan chuahnak le LBC kan derhnak si. Mah cucu LBC Khrihfabu kan tuanbia aa dawhnak a si. Kan phunghrampi zongah hin tinhmi kan ngeihmi chungah cu Pathian biaknak caan hmannak cu kanmah holh tein Pathian kan bia lai i kanmah nunphung te hmangin Pathian kan thangṭhat lai ti kha kan phunghrampi zongah aa chiahmi kan si. Cu ruangah hin ni zongah hin nunphung zarh kan tuahnak a si. Cucaah nunphung timi cu kan hruk aihmi sawhsawh lawng si lo. Nupi ṭhitnak va ngeihnak i man kan i manh le chaw kan i pekmi sawhsawh lawng si lo, kan khuaruah ning vialte zong aa tel dih. Midang he kan i pehtlaihnak zong khi aa tel dih, midang he kan i chawnhkhinh ning zong khi aa tel dih, kan Pathian biaknak kan zumh ning vialte zong hi cu nunphung chungah aa tel dihmi a si. Asiah nunphung cu aa thleng lengmang tiah kan biahram thawk kan ti si kaw, cu nunphung aa thleng lengmang cu Jesuh Khrih cawnpiak ning he aa khat ma khat lo ti kha kan nih kan kalpi dingmi cu si. Cu kan kalpimi nunphung cu aho nih zei an kan ti lennak in Jesuh Khrih nih zeitindah ti hnga ti kanmah le kanmah kan ruah kan i hlat lengmang a hau. A tawinak kan chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih si hna seh tiah a kan duhmi, a saduh a kan thahpiakmi, ngaih dingah a kan fialmi nunphung cu nun hlei ngaih. Kan nu le nih zaanghlei cawi ti an ti, zaanghlei cawi lawmbawm kholhnak an tuah i mah cucu Jesuh Khrih zong nih nun hlei a ngeimi nunphung ngeih kha a kan duhpiakmi si. Zaanghlei a cawimi nunphung ngeih kha a kan duhpiakmi si. Mi sawhsawh men, punghman sawhsawh, taman, minung sawhsawh si kha Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi nunphung si lo. Kan Khrihfa sinak hrimhrim ah mah cucu fiangfai tein kan hmuhmi a si. Ramthumnak a phanmi kan miphun nih hin rian an sok tikah hin an duh bikmi le an hlathlai bikmi cu benefit a ṭha ma ṭha lo ti si lo. An duh bikmi cu OT ṭuan a ngahmi si ma si lo ti khi an hlathlai bikmi si. OT timi cu overtime ti si. Nikhat rian an ṭuan ah suimilam pariat rian ṭuan khi full time i an khiahmi si. Cu full time pinah khin overtime nazi pasat dah ṭuan khawh si timi rian kha an duh bikmi cu si. Cu overtime a ṭuan khomi cu suimilam pakhat an ṭuan si ahcun a hlei in tangka an hmuh. Pahnih an ṭuan si a hlei in tangka an hmuh i cu a hlei a ṭuan khomi hna kha kanmah hna cio ca zong ah san an tlai khun. Anmah zong mi an lonh i mi an tei san tlai khun mi an si. Cucaah kan Khrihfa sinak zong ah hin Jesuh Khrih nih sa hna seh ti a kan duhmi cu nun hlei a ngeimi, zaanghlei cawi duhnak thinlung a ngeimi kha kan Khrihfa sinak zong Jesuh Khrih nih ngei hna seh ti a kan duhmi nunphung a si. Mathai chung i ka relmi Baibal cacang kha a tlangpi in tihin kan hngalh dih. Jesuh Khrih nih a timi hna cu nanmah an dawtu hna le nanmah nan hawikom hna lawng kha nan chawnh hna le anmah he lawng umṭi nan duh si ahcun ngunkhuai khawltu hna he zei he nan i dannak um tiah a ti. Mah thamtham cu ngunkhuai khawltu hna hmanh nih pei an tuah khawh ko cu ti si. A biafang hi a hmanmi hi mah thamtham cu ngunkhuai khawltu hmanh nih mah ka zawn te hin vun ruah awk te um. Zei ruang ah ngunkhuai khawltu theng mak han a tahchunh? Hi chan lio han mifir le mi a tam tuk an um ko. Mi ṭhalo tam tuk an um ko, misual tam tuk an um ko. Cu vialte hrial riangmang in zei ruang ah Jesuh Khrih nih ngunkhuai khawltu thengmang hi a tahchunh hna? Jesuh Khrih chan lio ah hin An society chungah an huat bikmi hna minung cung ngunkhuai khawltu an si. An huatnak hna a ruang pahnih a um. A ruang pakhat cu an pu le nih fawinak a nawl ngeitu hna nih fangkul nan kauh lai ti an timi hna kha 30 in an hal hna fanghran zal chungah an sanh i fangkul kha zung an ap. Mah cu an huat tuk hna i min hleng in an timi hna cu ngunkhuai khawltu pawl hi cu chan lio ahcun lit le cangvat bantuk in mi thi dawptu ti an rak auh hna. An huat tuk hna. Zatlang lam i an i ton zongah an hrial hna, an chawn duh hna lo. Mah cu nak hmanh in an huat deuh ṭhan rihmi pakhat cu zeidah a si tiah cun Rom chan lio a si. Rom cozah nih an Pathian ṭha tein bia kho loin a uk hna chan a si caah Rom cozah an huat tuk hna an miphun ningin. Cu an huat tuk hna cozah sinah rian a ṭuanmi cu ngunkhuai khawltu pawl an si. Nihin kan, kan ram sining in chim ahcun kan huat tukmi hna cozah sinah rian an ṭuan lawng si loin dalan zong an ṭuan chih. Mah cucaah cun ngunkhuai khawltu an society ah an huat bikmi hna an si. Zeitindah an i ti ti ahcun Moses nawlbia ning annih hi cu zeitik hmanh ah ngaihthiam awk minung an si lo, ngaihthiam khawh an si lai lo, an sual tuk ti kha an rak ruahmi hna an si. Cucaah Jesuh Khrih nih mahi zawnte a cawnpiaknak a vun tuah lio ah zei ruang ah dah mihi thengmang te hun thlir hler ti ahcun a chimmi hna hi Pathian a zum lomi an si lo. Pathian ka zum ka zum tiah a timi hna khi an si. Asinain Jesuh Khrih nih timi hna cu nanmah nih cun Pathian ka zum ka zum nan ti ko na tein huatmi nan ngei, chawnh duh lomi nan ngei, komh duh lomi nan ngei. Mah hi nan ziaza te hi cu ngunkhuai khawltu hna he khan zeihmanh nan i dannak um lo a ti hna. Mah thamtham hi cu ngunkhuai khawltu hmanh nih pei matin cu an nun ko cu. Nannih cu keimah a ka zultu dawkaw nan si cu, nannih cu keimah zumtu dawkaw nan si cu, a hlei in nun hlei a ngei dingmi nan si, zaang hlei a cawi dingmi nan si. Hiti nan nun ṭhiamṭhiam ko ahcun zei he ngunkhuai khawltu hna nan huat tukmi hna le nan society chungah misual bik nan timi hna he pei nan nun aa khah ko cu. Zei he nan i dannak um? Nannih cu aa dang ding nan si, nannih cu nun hlei a ngei ding nan si, nannih cu zaang hlei a cawi ding nan si ti kha Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi hna a si. Hi Jesuh Khrih a cawnpiakmi hna hi mission field ah ahohmanh Pathian an theih lonak hmun i a va cawnpiakmi hna khi si lo. Pathian a thei cangmi hna, Pathian a zum cangmi hna, nifatin te biakinn le synagogue i a phan lengmangmi hna minung hna kha a cawnpiakmi hna a si. Nan nunnak ah nan ka zumhnak te hi dawkaw nan nunnak ah nan langhter lai cu. Biakinn i tla ṭhipṭhep te nan rat sawhsawhmi hi a si lo. Mah hi biakinn i zarh fatin te nan ratmi hi zarhpani le zarhpani lak nan hawi nan kom han i pehtlaihnak ah khan dawkaw nan hman lai, sullam nan ngeihter lai cu ti khi Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna. Maci a si ṭung lo ahcun nihin nan nan thil tuahmi thamtham cu, nihin nan umtu ning thamtham hi cu nanmah nih misual bik nan ruahmi hna zeihmanh si lo ti nan timi hna ngunkhuai khawltu hna he khin nan i dannak um lo tiah a ti. Misoi cu a si lo nain kan nih chuak ngaimi capo biatak a chim tawnmi online cung i Facebook cung i Lainu dawtu Arbor timi khin nan theih ko lai. Mah ka khin khua caan khin ka va bih pah tawn. Mah nih kan hnulei voikhat a ṭialmi cu vai khua khe van ka ruahter ngaimi cu crusade tuah fate ṭah peng, meeting tuah fate mi he i sik peng ti te khi a ṭial i crusade tuah i ṭah cu a sual ka tinak khi si lo. Crusade tuah kan ṭahmi zong kha mi he kan i pehtlaihnak a kan bawmchantu si awk a si ti khi ka thinlung chung hung chuak. Zarhpini ṭha ten thil puan thianghlim te kan i pumh i Pathian kan thangṭhatnak zong hi kan hawi kan kom he kan i pehtlaihnak thazaang kan petu le kan bawmchantu si awk a si ti te khi ka thinlung chungah chuak. Cucaah Jesuh Khrih nih ngei hna seh ti a kan duhmi nunphung cu nun hlei ngaih, zaang hlei cawi a si. Kan Baibal ca chungah um lomi hi kan chap lengmang cu kanmah nih hin zeidah um lo ti ahcun na mawh lo eh, minung pei na si ve cu, Pathian na si ṭung lo ti hi Baibal ah um bak lo. A um hrimhrim lo. Baibal ah um lomi bia si. Minung pei na si ve cu na mawh lo eh, na thin hun awk pei si cu tiah kan i ti khi Baibal ah um lomi bia a si. Jesuh Khrih sin hi bia an hal tik zongah cun mah cu phun cun bia an halmi le mah cu phun cun an chimmi a si. Peter zong hi a fawinak kan tu chan a fawinak in kan fian khawhnak na Peter hi pastor si ve, Pathian rianṭuantu si, Jesuh Khrih hnuzultu bak kha si. Voikhat cu Jesuh Khrih sinah khan a ra i Jesuh Khrih sinah bia a halmi cu ka unau pakhat khat nih hin ka cungah ṭhat lonak hei tuah seh law voi zeizat dah ka ngaihthiam hnga ti kha a hal. Jesuh Khrih nih a leh hlan ah a vun ti colh mi cu voi sarih cu a za ko lo ma ti kha vun nolh chap. Voi sarih cu a tam taktak cu minung ruahnak cun mu Jesuh Khrih nih a ka leh lai tiah ruah a ruah ṭheo lai tiah ka ruah a za tuk a voi sarih cu a voi sarih hmanh cu zeitindah na ngaihthiam khawh a tam mei sei cang na khawh voi sarih hau lo voi thum na ngaihthiam thiam i voi thum hnu i amah ning kel a si ahcun cei lak an ṭhua ko ti khin a ka leh lai tiah Jesuh Khrih sinah biahalnak a tuah lio hun ngaih dawh a si. Israel mi hna an ngaihmi nunphung cu zeidah a si tiah cun na mit an khuai si ahcun a mit bak na khuai ve lai ti si. Na ha an thlongh si ahcun a ha bak na thlongh ve lai ti si. Na ban an khiah si ahcun a ban bak na khiah ve lai ti. Mah cu justice si. Mah cu dinnak an timi cu si. Cucaah Peter nih mah kha vialte a chim kha a hleihluat tuk khi aa ruah. Minung ca cun a fawi lo. Asinain Pathian Jesuh Khrih bialehnak ah hin minung ca fawi lomi paoh nan hrial lai, nan tuah lai lo timi Baibal ca chungah pakhat hmanh um lo. Cucaah Peter sinah Jesuh Khrih nih a lehmi cu voi sarih cu a za ko lo maw ti a hal lio ah hin si hlah, voi sarih si hlah, voi 70 voi sarih a ti. A sullam cu ngaithiam lengmang ko, ngaithiam lengmang ko. Na ngaihthiam cun na dam lai i na ngaihthiam si ahcun na lung aa lawm lai ti khi Jesuh Khrih nih a lehmi bia a si. Kha minung kan si caah hopaoh kan si cio dih kho. Na thinlung chung na ngaihthiam khawh lomi, na chawnh khawh lomi, na komh khawh lomi minung an um i zeitin hmanh na tuah khawh lomi kha i hnek hmanh nangmah nih chawn hmasa hmanh nan dam maw, nai hrawng zeidah nan lawh, nan i pum kho maw tiah mithmai panh ten ti hmanh Biakinn in inn na ṭin tikah cun na khing a zaang tuk lai, zan ah naa hngilh thaw tuk lai. Mah cucu Jesuh Khrih nih a kan fialmi a si. Jesuh Khrih nih hin puarthau phun in a na mawh lo hin cu nangmah riamruam rak si hlah law midang si hna seh law mu an cei cang hna dawkaw ti kha Jesuh Khrih bia cu Baibal ca chung zong um lo. Baibal ca cu khoika hmanh va kawl si Baibal ca chungah a um lo. Cucaah biakinn i zarh fatinte kan i pumhnak Pathian thawngṭha bia online kan ngaih lengmang nak hi cu kan ngaih le kan ngaih lakkar nun ah zeitluk in dah rian a ṭuan ti hi Jesuh khin si hna seh ti a kan duhmi a si. Cucaah biakinn kan ratnak hi a herh si ahcun kan thin zong a sau deuh nak ding caah a kan bawmchantu a si awk a si. Kan aw a hrangmi zong awnemnak a kan petu a si awk si. Awhran ka ti tak awhrang paoh nan zia chia tinak si lo mu. Mi cheukhat cun kan original bak in awhrang mi kan um. Tahchunhnak kan nu te hna ka nu zazapi te hna hi an original awhrang bak mi an si. O original awhrang mi paoh kha an zia chia tinak cu so thinhun lengmang kha ka chim duhmi si. Thinhun lengmang mi zia ngeimi zong kha Pathian kan biaknak thawng zumtu kan sinak thawngin cu kan thinhun lengmang mi cu ṭhumh khawhnak dingah thazaang kan petu a si awk a si. A zai a tam tukmi zong hi cu a zai tam tukmi nunphung kha kan i sawh khawh deuhnak ding caah zarhpini kan i pumhmi te hna hi a kan bawmchantu si awk a si. Baibal ca kan relmi te hna a kan bawmchantu si awk a si. Thawngṭha bia kan ngaihmi te hna hi a kan bawmchantu an si awk a si. Mah cucu Jesuh Khrih nih ngei hna seh ti a kan duhmi nunphung a si. Midang chim cu ṭha lo kan nu kong tawiten ka vun chim ta lai. Kan nu he aw hra ngaingai mi si. Aa manh lo tuk caan i kan in address an vun hal i inn sing lam in nan lut lai i ma cun uzi khelan nan lut lai uzi khelan nan inn ke lei kam nan phanh hmasa bik lam kha ong meta lam si le ma kha kan mah inn si lai nan rat tlawmpal ah khan kan inn hmai ah kut tial in ing nama tung le tiah a tial lai ma cu kan mah inn si ko lai tiah ti hna an vun kawl an vun kawl an hmu kho lo mah cu ka thin an khun tuk ai mah cu reru mah cu hmanh hngal hna lo cu tiah khan a vung za ai kan nu nan pa hi a min men ten pastor te dok ka si cu pastor tua ta te nupi na si ve kha cucaah cun mah kha a hngalh lomi kha khuate lei zong in a rami si kho i kan sang zong ah hin a phan bal lomi si kho i cucaah cun vun i sum la aw nem deuh te khan vun chawn zeihmanh ka si lo zongah pastor tua ta te nupi khan a si ve kha ma cucaah cun na thinhun lio te zong ah khan vun i sum deuh ko ti khi ka ti tawn ka hei chim duhmi Jesuh Khrih zong nih hin a harmi paohpaoh hi tuah hlah u a harmi paohpaoh hrial u a kan ti lo keimah min in nan tuah khawh lai tuah khawhnak thazaang kan pek hna ti bia a kan kamtu Jesuh Khrih cu a si cucaah Filipi dal hnih chungah Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw tiah biahalnak a tuah An ṭhawnter hna maw timi hi thil ṭhalo a si ti kan hngal ko kan i sum khawh lomi sum khawhnak ṭhawnnak kan petu khi mah cucu Jesuh Khrih dawtnak cu a si. Cun thil ṭha si tiah kan hngal ko nain kan hngalh ko na bu ah tuah kan i timh bal lomi le tuah kan zuam lomi tuah khawhnak ṭhawnnak kan petu kha Jesuh Khrih a si. Cucan hin ni an Jesuh Khrih nih a kan halmi cu zeidang pi si lo. Thil ṭha a si tiah kan hngal ko nain tuah kan i timh lomi, kan tuah lomi, thil ṭhalo a si tiah kan hngal ko nain kan tuah cutmatmi kha tuah lonak sum khawhnak ṭhawnnak a kan petu nunphung mah cucu Jesuh Khrih nih nihin ni ah hin nangmah le keimah zong a kan hal vemi nunphung a si. Cucaah nihin ni ah hi zarhpini zing ah Pathian kan thangṭhatnak thawngṭha bia kan ngaihnak vialte hi Jesuh Khrih nih a duhmi nunphung thar a kan petu a sinak ding caah Pathian nih thluachuahnak kan pe seh law nihin kan thawngṭha chimmi zong kan dihlak cah a ṭhami um sin Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tampi.